Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de namen dukni kobor ong·a ripengrang. A·chik bi·sa saksa milsipena re·angenba, ga·akenba, siaha inenba koborna poraiataniko on·aha. Iani gimin na·songna anga ia video-o agananggen, video-ko na·song sakantianba bon·enba niangbo, name rongtale koborko knae ra·na gita man·gen. Ian Sondropuro Jinari chio milsipena re·angenba siaha. Jeni bimingan Teng·suat Sangma ine ong·achim. Bia Gobordhonni ong·achim inenba koborna poraiataniko on·aha. Uan Sondropurni Don Bosco School-o class 5-o poraigipa chatro ong·achim Teng·suat Sangma inenba koborna poraiataniko on·aha. Namen dukni ong·aha ripengrang. Jean A·chik bi·sa saksa ong·achim, jean class 5-o poraigipa ong·achim. Ua milsipena re·angenba chio ga·ake siaha inenba koborna poraiataniko on·aha. Uni gimin dongrekenggipa nokdangna, mahari ma·drangna, na·song sakantin personal bi·anirangoba gisik ra·atbo, jedakode Isolni ka·dimeaniko, Isolni tom·tomanirangko man·na gita am·pagenchim aro na·song sikenchim ong·ode comment section-oba RIP inenba comments ka·na gita man·gen. Ian namen dukni ong·aha, maidakenmo. Dakgipa a·selrangko a·gilsak ong·ani gimin dakgiparangkode chagrongna gita nangaia, an·ching a·gilsakni gita niatgenchimode.